Aha naho turongeye turabaramukije kandi tubaha mwiriwe bivanye naho muherereye canke mwaramutse. Rero aha rero twari tugeze naho hamwe hari ubworozi bw'ingurube. Urabona yuko urupangu atari ruto, bisiguye ko harimwo ingurube atari nyinshi, muribuka bwa mbere tuzibereka. Rero urabona ko zakuze kandi zimeze neza gose, zirashishe eka zirashemeye. Urabona yuko ari ingurube z'ubwoko, ingurube nziza cane gose. Izi nazo murabona ko ari nziza cane, usivye ko gusa izo zibiri zibana, mugabo na zose ko ari nziza cane. Rero batubwiye ivyo bakunda kuzigaburira, baragaburira amasondori, sondo maïs, niyo mpamvu ubona zimeze neza ziyagayaga gose, kuko zimeze neza cane. Aha urabona yuko abazigaburira barimwo baraziraba, urabona ko zishishe zishemeye, nivyo uhereye impera ukagira impera, mukaba mubona kandi ko aha bagira bazitekere, bagira bazitekere kugira ngo zirye, urabona ko bazitekeye ibitari bike, amaziko ngayo, inkwi zo kuzicanira. Rero urabona yuko uravye zimeze neza gose, urabona ko ari ingurube z'ubwoko bwiza, ari ingurube zimeze neza gose, zera, zirabura, urabona yuko ari vyiza cane, ziri z'ubwoko bwiza, aho bibonekana ko zitaweho kandi ziriko ziramera neza, kuko zakuze, zimeze neza, zirashemeye. Rero ingurube ushobora kwibaza ati mbe ingurube umengo ntizifise amahera, eka ingurube navyo n'ivyororwa bimeze neza kuko bifise amahera menshi kandi birazana umwavu, biratanga amahera mu buryo bwinshi butandukanye, haba ku mukozi canke ku mukoresha, ivyo vyose nivyo. Urabona izi nubwo zikiri hamwe barimwo barubaka urundi rupangu rwayo kugira ngo zitandukane, urabona yuko ari ingurube nziza gose, ingurube zihandutse, zifise igihagarariro kinini, urabona yuko zimeze neza gose, zishemeye ndetse ari nziza cane. None iyo wogira ngo ifise n'amezi. Rero tuvuze tuvuge ubumara bw'ingurube nabwo ni bwinshi, aho uronka amahera, ukaronka umwavu, kuko yaba uworoye canke umukozi azorora nawe aronkaho akoyoko, akaronka amafaranga yo kwifashisha no kwiteza imbere. Igihugu kikaronkeraho amakori ndetse n'ibindi bitandukanye. Yaba umurimyi araronkeraho kuko aho hava amasondori n'amasondo maïs, ava mu vyo abantu barimye, ivyo navyo bikaba kugira ngo ubironke bisaba amahera, ivyo vyose biba ari iterambere mu buryo bwinshi butandukanye, haba kuzoroye, kubikora mu kworora canke abo bandi bafise ibindi bikorwa bituma babaha amafaranga, aho twovuga nka barya baba bagira urwarwa kuko imvuzo zirazirya, barya baba barya ibigorigori, ivyo vyose bakanyuye ziba zibirya, kandi kugira ngo ubironke babiguha ari uko ubahaye amahera, aho naho baba binjije. Rero bakunzi bacu, nkuko mudahengeshanya kubana natwe, muzogume mubana natwe mukurikirana uko tuzogenda tubereka uko iminsi igenda igenda, tuzoguma tubereka ibigezweho, mubona uko zigenda zikura mw'iterambere zishika muri vyose. Rero. Mukomeze kubana natwe, mukomeze kugumana natwe ko ibiganiro vyacu n'akagaruka, kubandanya. Ciao ciao.